الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ونصلي ونسلم على صفي من خلقه وكليمه. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. أظهرت أمننا وبسطت رزقنا وجمعت كلمتنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد الذي بلغ وأرشد وهدى ونصح وجاهد في سبيلك حق الجهاد حتى أتاه اليقين من ربه. وارض يا رب عن ساداتنا الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والعشرة المبشرين ومن تبع إحسانهم وهديهم إلى يوم الدين وبعد. أهل إيمانه برايد هي إسلام بهوريدا از وصية رب العالمين نفسها خدكم بريوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا قلي خدان بهوري وإيمان بلا خوف خدي تعالى تقوى ويبا وبيدبي خدي تعالى بيجي ومن يتق الله إنسان هيا وش خدها بي يجعل له وتعالى عز وجل هر طنقاي بفرهي بشيني ويرزقه رزقي ويناكي بشيني من حيث لا يحتسب نزا تشاوى تيجي. أهل إيماني مقاصد شريعة لا إله إلا الله شريعة إسلامي خد تعالى عز وجل براتيا مسلمانتي واجب كريا داخوازك داخواز شريعتها خد تعالى مسلمان جف مسلمان نقتي براتيا و قلت نبي يكيتيا و تارو مار نبي وقتی تبالا خبدي سيرة رسول أكرم صلى الله عليه وسلم دمهات مدينة ما قلت يا يكمين بريا چند خطبة سر فضلا جامعة أم فيبين وآخفين ما قول رسول أكرم عليه الصلاة والسلام جامي شكر يا دوا شكر قالي مسلمانا آخا بين المهاجرين والأنصار براتي خستناف كوچ برا دبيجنا ومهاجر وناف ولاتيا نافي وأنصاري أهل مدينة براتي خستناف وادا حساب الجمتا حساب جمتا سعد بن الربيع أنصاري وقلت عبد الرحمن بن عوف وحيران أزنجينا أزني بمالي خبد متى ودخاني من زخاني خوش ابتدر عبد الرحمن بن عوف وخدي خيرات مزنكي وبركة المال تبي وازن سانكي بازرگانم بري چارچيه ريم بدا أزهم شخلا كيري خوارم قلت شو هات وخدي تعالى خير وبركة دايما دي خويا كرن بين چندي براتيد إسلامج مقاصد شريعية حس كرنا مسلمانج مسلمانج واجباتها خدي تعالى بيجي شي فلا تنازعوا جفتاروا مار نبن فتفشلوا يكاو نابدوا وتذهب ريحكم قوتا وهري خدي تعالى بيجي شي سورة الحجرات آية شازدها إنما المؤمنون إخوة تهاش بي ترازي بي تعاجز بي مسلمان براي مسلمان إنما المؤمنون إخوة. أفا خدي قوت يا أفا نعالم كي قوت يا أفنا إنسان كي خدام كتاب برتو قوت يا رب العالمين دستور إسلامي قوت يا المؤمنون إخوة برانا. خد تعالى بيجي سورة زخرف آية شيست حفتا الأخلاء بعضهم لبعض عدو دوست راست وبرارو جا قيامت جف خبيريت كن روجا قيامت إنسان شخوش هوال خبيريت كي جباب خبيريت بي زاروكي خبيريت بي جدوست وهوال خبيريت بي الأخلاء بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. أداة استثناء إلا إنسان متقي إنسان خدان إيمان بهوري أو براتيا وحتى رجاء قيامت دوامك. Mumkin e însanekî ji ehlê cehenemê ye, ew însanê ehlê cennetê birayê wî diriya îslamê wî xilas bike. Pêxember dê sallallahu aleyhi we sellem der heqê vê biratiya ha û bala xwe bidiyê. Rawî hedîs, hedîsa Nu'man ibn Beşîr cem Îmamê Muslim Ehmed mesneda wî de. Ku pêxember gotiye Meselul mu'minîne fî tewaddihim we terahumihim. Mîna musulmana di yekîtiya wa û dilovaniya wa de meselul cesedil wahid weke laşekî sax. Musulmantî pevra weke însanekî laşekî sax. Kemeselil cesedil wahid îze işteka minhu udwun. Derek ji laşê te bêşê, serê te, dirarê te, qirika te, qelbê te, nigê te, destê te, laş timam nexweşiyê û nesaxiyê dibîne. Çunku laşek e. Îze işteka minhu udwun tedaa lehu sairul cesedî bissehri wel humma. Timamê laş, timamê laş êş û elemî dibîne. Ha eynen însanê Musulman gerek êş û elema Musulman bikişîne. Lakin îro zemanê madiyetê û meslehetê û bercewendiyê nefsî. İbn Hecer kitêba Fethul Barî bêje erê wallah ev teşbîha pêxember Musulmantî ji Musulmantî re weke laşekî teşbîheke rast e û tê xuyakirin çiqas maf û hiqûqê însan însan hene. Ustad Bedîuzzeman di Rîsaleyê Nûr de Rîsala Îxlas de dibêje, Însaneke serê wî hesedê ji devê wî nake, dest ji nig ne aciz e, qelb ji nefsê ne aciz e, guh ji poz ne aciz e. Hesed kes heseda kesî nake, timam di xizmeta vî laşê ha de ne. Musulmantî jî gerek were bê gelê musulmana. Îmamê Buxarî rîwayet kê dibêje ji hedîsa Enes dibêje pêxember gotiye la yu'minu ehedukum mana la yu'min yanî îmana we kamil nabe û mizin nabe û durist nabe heta yuhibbe li axîhî ma yuhibbuhu li nefsih. Ew tiştê daxwazê nefsa te tu ji xwe re dixwazî heta tu ji birê xwe ê musulman re nexwazî îmana te timam nabe. Îman timam nabe. Kullul muslimî alel muslimî heram. Pêxember gotiye her musulman tiştî wî li birayî heram in. Bê razîbûna wî, xwîna wî, namûsa wî, malî wî, maluhu we demuhu we irduh. Îmamê Ebû Dawûd ji hedîsa Umer ibnul Xettab Xwedê jê razî bê, bi jê pêxember ha gotiye aleyhisselatu wesselam. İnne unasen inne minallahi ibaden inne lillahi ibaden hin xelqê Xuda hene roja qiyametê ma hum bi enbiya wela şuheda ne pêxember in û ne milayket in û ne şehîd in yexbutuhumul melaiketu wennebiyyun milayket û pêxember û şehîd dihesidine wan. Kêfa wan ji va însana re tê. Yekî got, Ya Resûlallah, ela tuxbîrna anhum? Tu qala wan ji me re nakî evê got spehî ne û merteba wek mertebeta pêxembera ye. Kî ne ya Resûlallah? Pêxember got, Çi? Hum unasun tehabû fî rûhillah. Ew li însanê hezkirina we mehebeta we ji bo Xwedê ye. Min xeyrî emwalin yeteatûneha. Ne got ji bo xatirê bazar û ticaret navbeyna we de heye. Ew qerabetin yan xwedîtî di navbeyna we de heye. Ji bo Xwedê hizkirina wan heye. Pêxember bê çi? Bêjî hum unasun bêjî ew in wecihê wan wek ruhnahiyê ye. Hum unasun wucuhuhum nur wecihê wan sipî şewq jê derê. Ela nur ser kursiyê nûrê ne. Subhanallah ev kî ne? Ev însanê ku hizkirina wan ji bo Xwedê ye. Pêxember bê çê sallallahu aleyhi ve sellem cem hedîsa Muslim aleyhi salatu ve selam bê çiqas bala me daye biratiya Musulman El muslimu exul muslim Musulman birayê Musulman e la yezlimuhu ne zulmê lê dike ve la yexzulhu û ne wî rezî dike wî zelîl dike wî mihtac dike ve la yehqiruhu ne heqaretê û te'dêrê dike Musulmantî gereke werê bê. Sufyan bun Uyeyne kitêba Tenbîhul Gafilîn ya Îmamê Şe'ranî yekî got heyran biratiya me gerek çawa bê, biratiya rast çawa ye? Got biratiya rast got tu xwe ji malê xwe bêrî ki tu bidê birayê xwe. Got weke Hezretê Ebû Bekir malê xwe timam anî ji pêxember re. A yekî selef salih pêşevanê me ê baş û pak dibêjin çi? Bê ez fedî dikim ji wî birayê xwe yê misilman cinetê jê re dixwazim û ez destê xwe li malê xwe digirim ez malê xwe bidimê. Got ez cinetê jê re dua dikim bê ya Rebî cinetê bidiyê û li malê xwe ez nikarim malê xwe bidimê. Yanî tiştekî cudayî ye. Got gê mesela mal meseleke pir hesas e. Meseleke pir hesas e. Mal na lê cinete disin cinetê xwazin. Gereke ne werê bê. Îsa Temmar însanekî tacir bû ev gotineha nake Et-Tebsîray Ibnul Cewzî. Seydakî wî hebû navî Fethul Musellî bû. Fethul Musellî hate mala Îsa Temmar ne li mal bû. Birayê hevdû mihebbet ji wî Xwedê bû. Hate mala wî ne li mal e. Û gote cariyê xizmetkara mala wan got ka her qasa pera veke. Qasa pera veke, qasa pera jî torbeke. Anî raşte di dirhema torbe avête wir derket. Fethê Mewselî hat, Seyda hat, xizmetçiyê got heyran, got çiya got ana Fethul Mewselî hat û du dirhem birin. Got Xwedêkî hat mala min got a, du dirhem birin got a. Û hema Xwedê got rast bê, min azad bê ji wecihê Xwedê re. Jimart got du dirhem kêm in û Xwedê Teala xêrayî mezin kir. Dîtin got biratî hinganî bû. Biratî hinganî bû gelê misilmana. Biratî werê bû. Biratiya Îslamê werê bû gelê misilmana. Lakin birayê rast dixwazin em Da îro ew bira kanî? Birayê rast dixwazin em de ka ew bira kanî? Di her xak û di her axê eva halê musulman e. Here gundekî dijminê hev ê, here mehelekê musulman dijminê musulman e, here welatekê musulman dijminê musulman e ev heqî vî dixwê, ev malê vî dixwê. Ha musulmantiya me îro ye. Herê ku dê ji tar û bela pê ve tune ye. Felek serê musulmana geriyaye. Ne mehbet ma, ne mehbet ma, ne sohbet ma, ne gundîtî, ne cîranî. Ne sohbet ma, ne mehbet ma, ne gundîtî, ne cîranî. Wallah gerek mirov bigirî ser halê musulmana. Wallah, wallah heta nav sofî û mela. Bûye herbek ne rehmanî. Heta re benê mela jî ji herba û cenga û sewaşa sofiya xilas nebû. Iyadu billah. Yanî zirar giha alima jî. Heta di nav sofî û mela bûye herbek ne rehmanî. Em ê çi bikin bi ku veçin? Roj li me bû wek şîşeva em ê peyda likin ku dê ji bo vî derdî dermanî. Seyda nabê wiha çêbê. Seyda nabê wiha çêbê. Reben çi bikê tu pê nayî. Dikê hêvî ji rehma Xweda. Bixê nav wa de şêranî. Bira qencî bûye qehtî. Bira qencî bûye qehtî. Xirabî bûye arzanî. Bira qencî bûye qehtî. Qencî bûye arzanî, kula her kes bûye ewqas ji xwe re peyda kê nanî. Ustaz Bedî'uzzeman di Lem'a Bîsta de di Rîsala Îxlasê de dibêje, Ey însanê ku qelbê te tijî kîn û neyartî bûye ji birayê te yê misilman re. Ya bêheya û bêşerm, Ustaz ya bêmurûet. Bijî hesêb ke hûn nih însan deh însan di malekê de ne yan di gemîkê de ne. Ji van însana nehe baş in û yekî nebaş heye. Û yek were ji bo vî xatirê vî nebaşî were xanî bide erdê bê ez vî kujim vî xanî de. Yek were ji bo vî xatirê nebaş vê gemiya xwedayî qul bike bin av bike. Bêguman tê wek şêrekî rabê di wecihê wî de wakê ma tu dîn bûyî. Tê çawa xanî bidê erdê û vê gemiyê tê qul bikê, tê neh însanê mesûm û bêxweta tê bixê avê de ji bo vî însanê gunehkar. Eva werê nabê. Ustaz bijî rehma Xwedê lê bê. Bijê sebebê tar û mariya misilmana heft in. Ê ku bixwazî bixwînê vegerê Rîsala Îxlas li Mea bîsta de. Yek ji wana ustaz qala hesedê û miznahiyê û nefsê û hizkirina nefsê dike. Got ustaz bijî em cîkî rûniştîne û di zatek camêrek li wir e û min qala yekî kir. Ino weliyê Xwedê Teala ye û teqwayî ye. Got evê ha jî jê hes nedikir. Got dey neke. Got yekî got ku wela mêrxas e û bav Egîd e. Got evê ha hes bû. Got ne ne mêrxas e ne bav Egîd e. Subhanallah. Çima ew ozelik di wî de hebû nedixwast kes reqîbî wî rabe. Sebebê zeîfbûna misilmana jî gelê misilmana hesed û muznahî û kîn û buxd e. Erê tu kîjan gundî bigire du însan hene. Ê evê şêx û mela vî lev bêne yan wê birevê ji nav wan û yan wê keseba xwe biwareşkê û cîhada xwe bikê heta Xwedê Teala rihê xwe bistîne ser rihê bistê emanetê bistîne. Îhya Ulûmiddîn Îmamê Xezalî ku Xwedê Teala gota kelîmê xwe Mûsayê kelîm gotî ya Mûsa te çi emelê baş ji min re kiriye. Te çi emelê baş ji min re kiriye. Û ya Rebî min ji te rojî girtiye, min ji te zikat daya û min zikrê te kiriye. Got ya Mûsa, got Es-selatu leke burhan, got ev mêja te ji te re delîlê îmanê ye û zikrê te ji te re nûr e û rojiya te ji te re sitar e, wel-siyamu cunne. Got ya Rebî kîjan emel ji te re bikim tu pê razî yî? Gotî Rebbil Alemîn got ya Mûsa te dostaniya dostê min kiriye û te dijminatiya dijminê min kiriye. Got Mûsa fehm kir inu te emel xêr û bereket mistir tunê piştî îbadata mirov ji ehlê Xwedê hez bike û mirov dijminatiya dijminê wî bike. Yekî gote yekî Camêrekî alim bêje ku tu hatî cem yekî û ji destî wî hat, te tiştek jê xwest neda te, got wî efû ke, bêbekî dengê te neşwêde û careke dî jê bixwaze. Eger neda te, car din wî efû ke, bibihûre belkî deng neke û cara siya got neda te, got vê ayete ha ser bixwîne, vê ayete ha ser bixwîne, Welmewta yeb'ethuhumullah. Ê mirî Xwedê Teala wê sax kir. Mena wê çi ye? Yanî mena wê ev însanê ku ji destî wî bê xizmet neke ji ehlê Xwedê re mena wê însanê henakê miriya na miriya ye. Dawiya vê cumûe ha. Biratî ya ji dil bûye xela. Biratî ya ji dil bûye xela heya di nav şêx û mela ruh li aqila bûye bela. Heta diçin bi vê heta divin her meqberê. Însanê bi aqil şaş bûne îro di zemanê me de. Wê çawa duwa lev bînin, çawa sulhê bikin, çawa lev bînin, çawa astengiyê wa rakin, çawa sulhê bikin. Yanî însanê aqil maye felc. Felc. Hevalê xêrxwaza nemane. Ê xirakirinê pir in. Ê sulh dikin kêm in. Ê tevdanê dikin pir in. Ê goraz dikin kêm in. Bûye xela. Zû ji hev diçin dost û heval, ser hev didin ew erz û hal, ser tiştekî pir bêkemal bûn neyarê vê xincerê. Tune hekîm îşê bikin, tune zana îşê bikin, tune baş îşê bikin, van neyara xweş rast bikin. Derd û bela derman bikin ronî bidin wek fenerê. Piştî evan qehr û kula Piştî evan qehr û kula Derman bikin derd û kula Geş bikin geş bibin wekî gula Heya ew herin mehşerê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel li ser gundekî li ser mehellekî. Ser bajarekî, heta bigihê miznahiya herêmê welat, Xwedî Teala vê neyartiyê ser me rake û vê dijminatiya ku em pê mubtela bûn di navbeyna misilman û misilman Xwedî Teala rake. Însanê ku birayê xwe re nelef bê û bîne birayê wî nake riya wî rast e û heqsiz e li birayê xwe, ev însan îmana wî kêm e. Bila îmana xwe rast bike û ji Xwedê Teala vegerê û navbeyna xwe wî xweş ke û heq û hiqûqa vegerênin berî ku roja qiyametê hûn mêja xwe rojiya xwe bidin. Ez dua dikim heya cumûeke dî Xwedê Teala me û tev dewrê rehmê Xwedê Teala xezîna ezman baranekê bidin me înşeallah. Wa aqulu ma tesmeûn we estexfirullaha lî we lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. براي دريا إيماني وصية خدا عز وجل النفس أخذكم لوا. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Heya we ji Xwedê Teala hebe, Xwedê Teala di navbeyna we û bi emriya wî wê furqanekî, dîwarekî ji rehmanî bide înşeallah. Ehlê îmanê, heya we ji îmana we hebe, heya we ji xwarina malê heram hebe, heya we ji te'dê û zulm û zordariya feqîr û hejara hebe, heya we ji vegerandina hiqûqê alemê hûn bixwin vegerên hiqûqê wan, Berî roja qiyametê ser we de bê û nê di qebrê de bin û nê dara bixwin û nê eziyetê bînin û zarokê we ser bi elîfê wek pirtika wê xêr û xweşiya we bibînin. Qeda wî bi malî kevê malê ku bav here cehenemê û zarokî lezeta wî bînin. Lanet li wî malî bê ew malê ku bibe sebeb ji tar û markirina misilmana û cudayiya ferqîtiyê di navbeyna bira. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel me şiyar bike li emr û nehyê xwe. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بر براي دريا إسلام وبهورية دعاء كان خدي تعالى بدي خاطري دعاء. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. بێگومان دەنگی مەتێتە یا ربی تو دوعای مە قبول کی بێ ساعت یا ربی. یا ربی چەند ئینسانێ باش هەنا بدە خاترێ وان یا ربی. من باشە بدە خاترێ باش و پاکا یا رب العالمین. توێ ئەزیەتێ وێ علەتێ وێ نەخۆشیێ وێ نەساغیە سەر مەراکە یا رب العالمین. وێ تاروماریە سەر مەراکە یا ربی. وێ دژمناتیە وێ کینێ وێ خێرنەخوازیە ژناب مەراکە یا ربی. تقلبي ما بخيك يا ربي. حسكرنا مجبوي تبي يا رب العالمين. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. يا رب تكينا أهل إيمان نخي قلبي مدى يا رب العالمين. نيارتي يا مسلمان نخي قلبي مدى يا رب العالمين. يا ربي تمج أمر نهي خدرنك يا رب العالمين. ثم بخي جوان إنسان حقي حقدك شوفين يا رب. ثم بخي جوان إنسان باطل باطلتك باطل دوي خدك يا رب العالمين. حفظة مجخوارنا مالي حرام وفايزي بك يا رب العالمين. خورتي ما قيزي ما شيار هداية بك يا رب العالمين. حشمة أدب وشك إيمان الوان بن يا رب العالمين. يا ربي تحفظ ما شبهته وقمانية بك يا ربي. تحفظ ما شهوتي حرام بك يا رب العالمين. ديو باغي ما وحازران وأهل إيماني أفدي وباغي خدي كنا بدلوفان يا أخوة تواشاك بدلوفان يا أخوة رب العالمين. يا ربي تزاروك ما أصلح بك. تبرع بدر يا خير يا رب العالمين. بخي سمياني في دينهان يا رب العالمين. يا ربي چند إنسان والجام يكون دستي خهلدانا بالعرشتا يا رب تبحق ذاتي خبك يا رب. يا رب تبحق ذاتي خو مبارك بك. تدستي وفالا فنقرين يا رب العالمين. تمصيبتها ما نخي ديني ما يا رب. تمصيبتها ما نخي ديني ما يا رب. تبلا ما نخي نرجع ما يا رب. يا ربي چه مسلمان با ولاتي فقير وهجار. تمامي ولاتي مسلمانة آلي كاري وابي يا ربي. في كشتني في تالان كرني في زيانها سرواراك يا ربي. خير وخشيتك في ولاتي وولاتي ما تبدا يا رب العالمين. في غلاهان في قريزهان بهابنا تشتاسل مراك يا رب العالمين. آلي إنساني فقير وهجار بي يا ربي. في روجا جموعي تدري رحمة عزمان المبكة يا ربي. رحمة فرا خزينات التجية تبارانك بدي يا رب العالمين. تبدي خاطري ختياران شيخ وكالان زاروكا حيواني كرولال يا رب العالمين. چه إنساني نخوشي ويهاب النساقية وان هبن توا شفابك يا ربي. چه إنساني زاروكي والميش نكن يا ربي توا إسلام شيرين بك يا رب العالمين. چه زاروكي بيادي وبابي خوانكن توا صالح بك وتوا فقرين يا رب العالمين. يا ربي تمعفو بك يا ربي تمعفو بك يا ربي تمعفو بك يا رب العالمين. بجماعتهان دستي ما ودستي وا دستي حبيبي خو محمد قتنك يا رب العالمين. يا ربي سر وعي عرضي تستار أخو المكة بن عرضي تستار أخو المكة تروج يا قيامتي تهدك من نبي يا رب العالمين. آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.